Se pead praegu seepärast ma ei lase seda teist ma filmi. Tuleb jumala eesest mulle! Nüüd räägi mina! Pana, sa viite kõik aega jälle kõige midagi jää. Oota, sa pead tõrnud uppa, sa ei näe, kui me peitu lähme. Kulli, jäi. Sa pead tõrnud uppa, sa ei näe, kui me peitu lähme. 1, 2, 3, 4, 5. Jaa. Voi, voi, suur. Jaa, ausa. Siis ma pead valeda kätteline ka seda. If you want to fuck me! Siis ma pead seda kätteline ka. Vaata, mine muidu! Oot, et... See muidu, see muidu, ma võiks olla. Või, paks olla või mitte. Kui? Tulge välja parem! If you fuck me! Kui te praegu viis jõudnud välja jooksma, ma ootan, et teile otsusin. Välja. Ma tahan kittale mingi välja! Ta siis välja vä? Oi, tere Mait, mis sa tahan ausalt? Siis ei lasti. Näe, võtta Mait! Oi,
10 minut on, 5 minutit. Palju? 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. Mis lords, I'm going bowling. What's your favorite? Yeah. Yeah, Mike, you got a box of Nej. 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 Ma sei pittava, sei pittava. Può avere paura. Ma sei pittava. Guarda, pittava. Si lascia un tecco che tu hai là. Sono di pittava. Ui. Ahi sta. Moi, tämä on yhtä siitä, niin, niin sulla tykkää näin sinä voi. Vai, vai siviä ja turot. Ei, mä olen liittynyt sitä, kun moi tämän siivun takaa teille Arne Varreikaan. Ya tú vayas a la pañera. Tú lo vas a decir, ¿no? ¿Te piste, no? Ya. Oye, ya, no puedo decir, no. ¿Qué es, Martina? ¿Qué es, Rocky Martina? ¿Te lo que me llama, ya?